Aquí la respuesta y un buen tip de cómo yo le quito el sabor al chile a mi licuadora. En media taza de agua vamos a agregar unas 2 cucharadas de jabón de todo uso, del de trastes, y vamos a agregar 2 cucharadas de vinagre. Vamos a tapar y nos vamos a llevar a la 4x4 todoterreno. Vamos a licuar y cuando usted ya vea que la espumita subió, que ya le lavó la tapa también, vamos a llevarla a enjuagar, a tirar lo que licuamos y vamos a enjuagar. Esto le da una vida a su licuadora y se la deja como nueva, bien brillosa, y le quita todos los olores y sabores que le haya quedado el picor al chile que licuó también. Mire, queda bien brillosita y le tiene que quedar así.